Tere armsad kuulajad ja vaatajad, mina olen Kristiina Metsala. Ja mina olen Naatan Metsana. Ja see on meie podcast Vahejaam, kus me räägime kristlikust elust, usust, jumalast, meie kogemusest usueluga ja kõigest sellest. Ja tänane episood on meil emadepäeva eriepisood. Ja meil on ühed väga armsad külalised täna episoodis ja meil on meie emmed külas. Tere emmed! Tere! Tere! Meil on täna külas emme Pille, emme Heli ja võib-olla kõigepealt alustuseks me räägime täna siis sellistel teemadel, et kuidas kasvatada kristlasest lapsi, kuidas tugevdada suhteid oma lastega, kuidas oma vanematega tugevdada suhteid, kuidas üldse toimida peres võib-olla, kus mingid liikmed ei ole kristlased, mingid on ja nii edasi ja kõige sellega, et räägime peresuhetest, lastest, vanematest ja nii edasi. Aga alustuseks võib-olla Heli on nüüd meil esimene korduskülaline meie episoodides. Aga emme Pille, minu emme, sina ei ole veel meil episoodis käinud. Võib-olla sa alguses natukene tutvustaksid ennast, et kes on Pille ja millega Pille tegeleb? Mina olen siis Pille ja mina olen täitsa tavaline inimene, kes käib tööl, toimetab perega, toimetab koguduses ja on lihtsalt selline tavaline inimene. Ja emme Heli, sa võid ka natuke tutvustada veel korraks. Ja mina olen Heli ja olen väljaspoolt vaadates ilmselt väga tavaline inimene, aga seestpoolt ma arvan, ma olen iseenda jaoks väga huvitav, huvipakkuv ja põnev ja mulle meeldib iseendaga olla, vahel mitte, aga enamasti meeldib. Ja samamoodi toimetan ja kui Pille ütles, et ta käib lihtsalt tööl ja elab pereelu, siis ma mõtlesin, et Pille, me oleme ühes asjas vähemalt sarnased. Sina töötad numbritega ja mina olen nagu mu lapsed ja muu hulgas ka minu poeg Naatan on mulle korduvalt öelnud, et emme, sa oled täielik nerd ehk nohik. Minule meeldivad numbrid ja mulle meeldib ka nendega toimetada. Ma ei tea, kas sa nüüd nerd oled, aga mina olen. Emme, kas sa oled ka nerd? No ütleme niimoodi, et mulle meeldib korralikkus ja selles mõttes ilmselt mulle ma ei tea, kas mulle meeldib just see nii-öelda selline nimetus, aga jah, tore on, kui asjad on korras. See on selline positiivne võhik, on ju. Ma arvan, et mõlemad olete. Kuna me tunneme teid mõlemad, siis me saame uhkusega, et olete kõige paremas mõttes ja see on väga, väga äge. Aga räägiksime, nüüd kus te olete natuke tutvustanud ennast, räägiks natuke sellest, et siis kuidas sa siis tegelikult oma lapsi nagu peaksid kasvatama või mille alusel teie mõtlesite, et kuidas üks õige ema peaks lapsi kasvatama? Väga suur ja lai küsimus, aga ma lähen veel suuremaks ja laiemaks. Ma satun peale selle, et ma olen nerd. Ma satun olema emme, kes armastab filosofeerida ja lapsed seda ka teavad ja on harjunud minu võimsate üldistustega. Ja ma hakkaksin natukene niimoodi liikuma, et ma olen mõelnud selle peale, et Jumal, kes on loonud inimkonna, et see on nii põnev minu meelest, et ta on loonud inimkonna hulka või sisse või ütleme siis mõlemasse otsa ja ka keskele on loonud sellised inimesed, kes vajavad teiste inimeste toetust ja abi. Ja mida ma sellega mõtlen, et need pisikesed beebikesed, kes sünnivad, ei ole ühtegi teist sorti inimest, kes oleks niimoodi sõltuv oma vanematest, kes igas asjas ta lihtsalt lebab usaldavalt, ta ei saagi muud teha. Ja siis häda tulles hüüab appi ja tal on vajadused ja nii edasi. Aga siiski ka see teine ots, nagu sa Kristiina alguses ütlesid, et me räägime natukene meie vanematest ka, see teine ots hakkab jälle minema abituks kätte ja Jumal on pannud algusesse ja lõppu sellised inimesed, kes vajavad teiste inimeste tuge, hooldamist, armastust, loomulikult me kõik vajame. Ja siis seal vahepeal on need erilised erivajadustega, kes ka võivad vajada. Nii et mina ütleksin, et see stardipauk on see, et me kõik vajame üksteist ja me kõik vajame tuge, armastust, hoolimist. Ja nüüd annan Pille sulle.
Kui ma täna mõtlesin selle teema peale natuke ja korraks sirvisin piiblit, siis avastasin enda jaoks, et sõna lapsed on piiblis, seda on väga-väga palju. Ja väga tihti öeldakse või alustatakse seal, et teie lapsed või Jumala lapsed või Iisraeli lapsed, et tegelikult me oleme Jumala jaoks ju kõik lapsed ja mulle tundub, et kui selle teema peale mõelda, siis tegelikult hästi lihtne ja muidugi ka suure üldistusega öeldes saab öelda, et me peaksime tegelikult kasvatama oma lapsi ja kohtlema pereliikmeid nii, nagu Jumal seda teeb meiega. Meie jaoks, minu abikaasa ja minu jaoks oli üks juhtiv mõte iga lapse sündimise juures oli see, et nad ei ole minu omad, nad ei ole meie omad. Jumal on saatnud kellegi, ühe väikese inimese, on usaldanud meie hoolde ja meie hooldamisviis peab olema maksimaalselt parim. Nii targalt, nii hästi, nagu me oskame. Aga just see põhimõte, et ta ei ole minu oma. Ma ei või temaga manipuleerida, ma ei või teda vormida, kujundada, nii kuidas minul võib-olla mingi uus värske idee, vaid ta on Jumala oma. Ja ükskõik, kas ta siis tunneb Jumalat või veel ei tunne, igal juhul ei ole mina. See, kes ma ütlen, et minu laps ja mina ütlen. On väga huvitav, et te olete jõudnud nagu selliste arusaamiste juurde, sest et tegelikult te mõlemad olete ju pärit ikkagi mittekristlikust perekonnast ja ma tean, et emme puhul eriti sa oled mittekristlikust perest pärit ja sina olid ju meie peres esimene kristlane, et mina elasin issiga koos ja me kohtusime ju, kui ma olin umbes 4-aastane, on ju, ja ma mäletan seda, et tõesti, et meie issiga ju ei teadnud Jumalast mitte midagi ja kui sina tulid meie perre, siis meie perre tekkis mingisugune tervenemine, et see paratamatult juhtub, kui kristlane satub sinna ja Heli, sinu peres samamoodi, sa oled ju ka oma nagu vanemate jaoks niimoodi esimene kristlasest laps. Ja kuigi minu ema vanaisa oli jutlustaja ja vanaema oli samamoodi sügavalt usklik. Nii et emale see teema ei olnud võõras, aga nõukogude viljastavates tingimustes oli ta valinud teise tee. Ja küllap isapoolsed vanavanemad olid ka, lõid kirikus kaasa, aga nad ehk ei olnud. Nad olid sellised natukene distantseeritumad usust. Aga kuidas te sellega esmalt toime tulite, et kuidas te nagu vanemad reageerisid sellele, et te saite kristlaseks ja kuidas te sellega toime tulite? No mina sain päästetud või ütleme, tulin kogudusse 90ndate alguses ja see oli aeg, kus päris paljud tegelikult noored tulid kogudusse. Minu ema ei olnud selle üle väga rõõmus, sest ta kuidagi kartis, et see mõjub mulle nagu halvasti või et ma muutun imelikuks või jah, sest ma olin just selline keskkooli või gümnaasiumi osas ja ütleme, et on vaja ju valida see tee ja nii-öelda edasine toimetulek ja ma läksin kohe alguses, lõpetasin keskkooli ära, läksin kohe piiblikooli ja eks see oli tema jaoks kindlasti hirmutav. Aga ma arvan, et ta on tänaseks näinud, et Jumalas olemine, see annab hoopis mingi teise dimensiooni sulle tegelikult juurde, et ta tihtipeale ütleb, et kuidas see võimalik on, et minu laps nii tubli on. Ja siis ma saan öelda, et tegelikult see on Jumal minu sees, et ma arvan, et see lihtsalt ajas on see nii-öelda tõestus sellest, et millega me siis koos oleme. Mina olen oma tunnistusloos selles esimeses podcastis natukene täpsemalt rääkinud, aga minu kodus olid tõsised ususõjad, kui ma sain kristlaseks, eriti oli ema ja see oli raske periood. Kohe ma sain kristlaseks ja kohe algas tõeline ususõda, nii et ma karastusin väga kiiresti. Ja ma olen olnud loomult selline rahulik laps, mu elus ei olnud liiga palju konflikte ja selles mõttes mulle see oli uus viis, et ma olen kellegagi nii teravas vastuolus, aga Jumal minu sees oli nii kindel, nii tugev, selles mõttes kõigest tulin läbi. Aga hiljem see muidugi muutus ja mu ema on juba lahkunud, isa veel elab. Meil on täiesti teistmoodi suhted, väga soojad, südamlikud ja hoolivad.
aga kui võib-olla teil on mingeid kogemusi ka, et kui te proovisite oma vanematele jagada oma usku, et kuidas nad või et kui teil on need kogemused, et mis soovitusi teie annaks sellele, et kui teil on peres keegi, kes ei ole veel kristlane ja te väga tahaksite jagada oma usust, ma võin siis kohe kuidas? otsa siit kinni võtta. Kuna mul ema, isa mõlemad olid õpetajad ja ema oli hästi tark ja küllalt autoritaarne, siis väga teravalt iga minu püüe üldse midagi öelda lõigati kohe läbi ja ma kartsin oma ema ka lapsena, nii et ma ei saanud niimoodi mingil kombel mitte midagi nendega rääkida. Tahtsin küll ja ikka mind see vaevas, et ma tahaksin, aga pühavaim teinekord annab meile kavalust ja ma nüüd annangi kuulaja sulle paar vihjet. Kui ei saa rääkida, siis kirjuta. Ja minu elus juhtus niimoodi, et üks meie tütardest, vanem tütar abiellus ja ma olin jälle selles sisemises ringis, et ma tahaksin rääkida. Ja järsku mul tuli mõte, aga ma kirjutan. Kirjutasin paberi peal kirja, mitte arvutis ja kontrolli tegin niimoodi, et panin vanema tütre pulmapildi kirjaga kaasa ja ma teadsin, et kui ma järgmine kord vanematele külla lähen ja selle pulmapildi albumist leian, siis nad on kirja avanud ja läbi lugenud. Ja ma leidsin. Aga mul ei piisanud ühest kirjast. Ma ikkagi kogu aeg tundsin, et midagi on veel ja loomulikult mu vanemad ei vastanud sellele kirjale, seda ma ka teadsin, et nad ei vasta, aga ma olin saatnud lihtsalt esimese seemnekese teele ja esimeses kirjas ma enne kõike lihtsalt ütlesin, et ma armastan teid ja te olete mind nii hästi kasvatanud, aga et ma olen õppinud oma elus Jumalat tundma ja ma nii tahan seda teiega jagada, see on nii vajalik ja hea asi. Aga siis aeg läks mööda, ma ei tea, kuidas asjad olid, ma ei näinud neid sisemisi muudatusi ja me suhtlesime ikka ja kõik oli hästi. Siis hakkas teine tütar abielluma ja mul tuli uus mõte, et ma kirjutan ühe kirja veel, aga seekord ma hakkan rääkima elust enesest ja ma kirjeldan, kuidas ma kristlaseks sain, sest nemad teavad ainult seda teist poolt, et meil oli kogu aeg sõda. Aga nad ei teadnud, mis minuga üldse juhtus. Ja ma kirjutasin pika kirja oma tunnistuse, miks mu mõtlemine ja arusaamad muutusid, kust see tuli, kuidas Jumal mind puudutas ja panin järgmise pildi ja leidsin ka selle albumist ja siis ma teadsin, et nüüdseks ma olen vajaliku teinud. Mina ei ole väga palju ka rääkinud, natukene olen puudutanud Jumala teemat, kui on võimalik olnud, aga mitte väga palju, et mul on kuidagi olnud selline, ma ei tea, hoiak suhtumine, et kui on võimalik ja kui keegi küsib, et siis ma räägin, aga ma väga palju peale ei suru. Mul praegu tuli meelde, et ma sain oma ema isegi mingile konverentsile või koosolekule, ta käis isegi eespalvel, aga ta on ikkagi olnud selline üldiselt selline, et see on ikka üks imelik asi. Aga mind on hästi kõnetanud see, et siis mu mees, Krissu issi, siis ükskord ütles, kui ma hakkasin muretsema, et ma jagan oma usku nii vähestele, siis ta ütles, et no mis sa muretsed, see on ju täpselt näha sinust, milline sa oled või kes sa oled. Ja siis ma sain aru, et tõepoolest, et ma lihtsalt pean olema see, kes ma olen ja olema Jumalas ja kui ma mõtlen laste kasvatamise peale või üleüldse peres olemisele, siis mida mina olen nagu avastanud, et kõige suurem või kõige olulisem on see, et mina oleksin Jumalas. Sest kui mina olen Jumalas, siis minuga on Jumala rahu, minuga on Jumala tarkus, minuga on Jumala juhtimine ja tegelikult see puudutab nii lapsi kui sinu lähedasi. Need on väga head vastused ja need on väga head nagu näited sellest võib-olla teie enda elust ka. Aga ma küsiks kohe siia juurde, sest teil mõlemal on sarnased kogemused sellega, kuidas te proovite oma elus usku väljendada ja lähedastele, siis see ei ole nagu niivõrd edukas. Kohati isegi lausa negatiivne on see nagu tulemus. Et kas vahel võib vanematega tekkida ka nagu negatiivseid kontakte,
mis siis teha sellisel puhul, kuidas sa ise sellest üle saad, kui su ema näiteks ongi usuvastane, mitte ainult ei ütle, et su usk on nõme, vaid hakkab sind maha tegema ka sellepärast, et sina usud mingeid asju. Mida sa teed siis sellises olukorras? Ja kui ma ütlesin, et minul olid kodus ususõjad, siis ma pean oma vanematele selle kandi pealt au andma, et meie kodune õhkkond oli, kui ma lapsena kasvasin, meil olid selged jooned, mis on õige, mis on vale, mida tohib, mida mitte. Aga mu vanemad jätsid mulle nende joonte vahel väga suure avaruse ja küllalt suure ruumi. Nad ei sekkunud detailidesse, näiteks minu kirju kunagi keegi teine pereliige ei avanud, mitte iialgi. Minu sahtlites, no väiksemad õed muidugi tahtsid sorida, aga minu vanemad ei käinud mu asjade kallal, nad ei sekkunud nendesse asjadesse, mis olid minu omad. Et mulle meeldis see ruum, mis mulle jäeti ja takkajärgi ma saan aru, et see on suur väärtus. Mitte kõik vanemad ei oska niimoodi lapsele jätta selle avara olemise. Aga kui siis need ususõjad tulid, siis nad olid enne kõike sellel pinnal, et ma lihtsalt teadsin, et ema ütles välja, mis ta asjadest arvab, aga meil ei olnud mitte kunagi mingisuguseid vaidlusi või karjumisi või halvasti ütlemisi, vaid mulle piisas sellest, et ema ütles teravalt, et seda ei ole ja see ei ole ja usklikud on nii ja usklikud naad. Ja näiteks üks tegu, mida hiljem isa palus minu käest andeks, aga ema ei jõudnudki paluda, mis oli mulle ränk, nad ei tulnud minu pulma. Sest meil oli laulatus ja pärast seda väike koos istumine ja nad põhimõtteliselt ei tulnud, nad ei nõustunud nii öelda sellega. Ja see oli mulle raske asi üle elada ja ma leinasin seda väga kaua. Aga see hilisem suhtlemine, kui hakkasid lapsed sündima ja soojus tuli suhetesse, see nagu kompenseeris. Aga isa ema surma ajal, kui olid matused ja ema ära saatmine, siis ta nuttis, ütles, et Eli, ma kahetsen oma elus ühte asja väga, et ma ei tulnud su pulma, anna mulle andeks. Niisugune imeilus hetk oli. Nii et kui sa nüüd nõu küsid, ma oskan öelda, me ei saa valida, mõnikord läheb väga pahaks tüliks, väga halvaks konfliktiks. Enamasti see ei muuda vanemate juures, kui saab, siis neid selliseid mõõgavõitlusi tasub vältida, need pigem teevad katki. Aga lihtsalt palvetada, lihtsalt anda andeks ja Jumal teeb ajas väga suuri asju. Mulle ka tundub, et ei ole mõtet nagu väga palju vaielda, et vaidlus on pigem see, et su vanematel on ikka tunne, et nemad on ju kauem elanud ja nemad teavad rohkem ja ilmselt selle meetodiga ei tasu nagu piire katsetada või üritada muuta midagi, et pigem olla see soe laps seal juures ja öelda, et see on mulle tähtis, et ma sinna lähen või et see on mulle tähtis, et ma seda teen ja küllap siis need lapsevanemad peavad nagu selle ruumi lahti tegema või ütleme selle võimaluse andma, et ja küllap nad näevad seda soojust ja seda armastust, mis tegelikult tuleb, et kas nad tahavad siis tunnistada või mitte, et see on teine asi, aga jah, ma usun ka, et see ajas nagu muutub. Okei, aitäh, need on väga sisulised ja head vastused selle puhul, et mida siis teha, kui nagu vanemad ei ole nõus sinu otsustega, aga teistpidi, te olete mõlemad olnud teismeliste vanemad, teil on olnud teismelised lapsed, mõnel Pillel on ikka veel üks teismeline laps, vähemalt. Ja teismeline koer võib-olla ka, aga mida sa siis teed, kui sina ei ole nõus sellega, mida su laps teeb näiteks? Kui sa vaatad, et su laps käitub kuidagi mingit moodi, sa tead, et sina ei ole teda kasvatanud niipidi, ta on võtnud mingisuguse harjumuse omaks, ta teeb mingit asja, mida sina kohe üldse ei kirjuta alla, kuidas sa siis lähtud sellele, et teda nagu tagasi suunitleda sellesse, mis on sinu arust õige ja kas üldse peaks teda tagasi suunitlema sellesse, mida sina arvad, et on õige või peaks ta lihtsalt täitsa vabadusse laskma, ütlema, et leia ise siis vastus? Et selle koha peal ei ole üldse lihtne olla, et sul on ka tunne, et ma olen nii palju teinud ja mis mõttes ta nüüd käitub täiesti teistmoodi.
aga jah, et tuleb, selles mõttes tuleb lahti lasta, et oleneb ilmselt ka natuke vanusest, et ütleme seal ikkagi seal põhikooli lõpp, gümnaasiumi algus, et see on ilmselt see piir, mulle tundub, kus on juba keeruline käskude ja keeldudega midagi muuta või paika panna, et palvetada, olla selle lapse jaoks olemas, kui ta tahab rääkida, kui tal on see hetk, kus ta tahab ennast avada, siis tuleb olla olemas ja üritada mitte suhteid ära rikkuda, et kui, mida ma mõtlen selle all on see, et kui sul on tunne, et ta teeb kõiges risti vastupidi või kui ta käitub halvasti või midagi on, mille puhul on sul tunne, et mul on ju õigus öelda midagi, mul on ju õigus midagi paika panna, et siis tegelikult tuleb nii-öelda korraks maha rahuneda ja pigem minna alati selle nagu armastava tooniga, rahuliku tooniga ja üritada seda suhet luua, tekitada, üles ehitada, mis iganes koha peal see hetkel siis on. Et sest kui laps ühel hetkel ikkagi märkab, et sa oled ta jaoks olemas, et siis ta tuleb su juurde nagu nii-öelda uuesti tagasi või ta tahab seda suhet uuesti nii-öelda. Olen väga nõus. Mina hästi noorena väga kartsin. Ma isegi abikaasa Mardiga rääkisin, et aga kui me ühel päeval saame lapsed ja ütlen ka vahele, et kui mulle oleks nooruses keegi öelnud näiteks 15-aastasena, et sul ühel päeval on 5 last, ma oleks kõva häälega kõik välja naernud. Ei ole. Aga on. Ja ma enne laste sündimist Mardiga arutasime neid teemasid ja ma ütlesin, mina kardan. Aga mis siis, kui laps ongi selles murdeas, selles tundlikus vanuses, läheb pööraseks kätte, no kuidas me siis hakkama saame? Ja ta ütles mulle kuldsed sõnad, ta ütles, tead, kui sa algusest peale kasvatad last õigesti ja hoolid sellest, mida sa teed, siis nad ei lähegi kunagi niimoodi käest ära. Ja see oli mulle suur julgustus ja tänasel päeval ma julgen öelda, et ma leidsin oma meie laste kasvatamisel ühe minu meelest ühe võtme asja, ma hea meelega jagan seda. Kui on lapsed pisikesed, loomulikult beebieas, seal on kindlad viisid, kuidas nende eest hoolitseda, kuidas neid armastada ja nii edasi. Aga kui nad juba võtavad jalad alla ja hakkavad rääkima ja mängima, kui mina emana ja isa siis isana on võimalikult palju lapsega koos ja peab lapse sisemaailma ja üldse tema maailma tähtsaks. Neid pisikesi autokesi, neid väikesi loomakesi, neid lillekesi, õiekesi. Kui mina pean tema maailma tähtsaks ja hea meelega sisenen sinna, pluss seal on alati see rõõm ja ilu, et sa õpid oma lapse loomust tundma ja see on ju ka nii võrratu, millised on need isiksused nendes pisikestes allameetristes ja hiljem ka. Et kui mina võtan vaevaks minna tema maailma ja väärtustan tema maailma, ei ütle lapsele, et see on nii nõme asi ja see on nii rumal see ja mis iganes või ja kuidas me oskame öelda, siis hiljem võtab laps ka minu maailma tõsiselt, võtab minu nõuandeid tõsiselt ja arvestab nendega, sest mina võtsin teda tõsiselt. Ja ma arvan, et see on terveks eluks üks päris hea tarkus. Ja ma peaks nagu ühe dimensioonina ka selle sisse tooma, et kui vanemad kasvatavad oma lapsi armastama nagu üksteist ka, et lapsed on oma vahel kokku hoidvad, et meie peres kuidagi eriti, teie peres samamoodi, lapsed on nii ühtsed ja meie ka Kenno ja Keidiga oleme väga niimoodi ninapidi koos üles kasvanud ja kui on sellised raskemad momendid, käid teisme ea läbi, kus sa ei taha vanematele ennast avada lihtsalt, siis see, et sul on õde või vend olemas, kellega koos asjadest läbi minna, see toetab nii palju ja see aitab niimoodi, et inimene ei lähe sellisele väga halvale teele ära kuidagi, sest et on nagu selline tugisüsteem olemas pere teiste liikmete näol ka. Ja mina olen ka sellega nõus. Ja ma mäletan, poiste juures meie peres on vahvasti sündinud poiss, tüdruk ja veel üks poiss.
poisid päris vahvasti said omavahel hakkama, aga tüdrukutel ikka tuli nägelusi ja ma lahutasin nad kohe, ütlesin, et ma ei luba teil kakelda, te peate saama omavahel asjad korda, nõudsin, et nad paluvad vabandust, paluvad andeks üksteiselt, ega nad ei tahtnud, aga nad kuuletasid ja sellest tuli ka harjumus, et me klaarime ikkagi suhted ära ja me hoiame üksteist. Eks me oleme ilmselt teoreetiliselt või selles mõttes teoorias oleme me kindlasti kõik väga tugevad, et praktikas ta kujuneb ikka välja nii, nagu kujuneb. Aga ja selles mõttes, et kui me ise nii-öelda hindame oma lapsi ja väärtustame neid, siis nad õpivad seda ka nagu üksteisega tegema. Ja no ma mäletan aega, kus Jumal pidi ütlema mulle, et vaata oma suhtumised üle, vaata, kuidas sa suhtud oma lastesse. Kas sa suhtud eelarvamusega, et ta on alati selline või et tema on selline, või sa suhtud nii nagu mina, eks ju, või nii nagu Jumal, et ma arvan, et see meie suhtumine määrab hästi palju, kuidas me päriselt lapsega tegeleme või räägime või oleme, sest tegelikult lapsed on nii targad, sa ei pea neile mitte midagi ütlema, aga nad saavad aru, mis toimub. Et ma mäletan hästi seda, et kui minu enda sees olid keerulised kohad või ma olen hästi sissepoole inimene, ma ei osanud neid asju võib-olla väljendada ja ma ei tahtnudki väljendada, aga mu sees oli nagu raskus, siis ma nägin, kuidas mu lapsed nagu olid ka kuidagi keerulised. Ja siis ma analüüsisin pärast hiljem ja ma sain aru, et aga tegelikult oli see vastus minu enda sisemisele probleemile või sellele, et mitte midagi ei pidanud isegi ütlema, aga nad täpselt saavad aru, mis koha peal on ema ja isa ja nad tegelikult tahavad aidata või võib-olla nad isegi muretsevad meie pärast, aga ka nemad ei oska ju seda teisiti väljendada, et sellepärast jah, meie suhtumised on hästi olulised ja see, millised me ise Jumalas oleme, et on minu meelest sellised 2 sellist võtmesõna. Räägime kohe laste kasvatamisest edasi, aga ma korraks tooks üks vahepõike üleüldiselt emaks olemise kohta. Et kuna see on niisugune emadepäeva eriepisood, et võib-olla jagaksite mõned mõtted, et kuidas see emaks olemine teid mõjutas ja kuidas see tuli, kas see tuli raskelt, kas see tuli kergelt, mis olid nagu mingisugused õppetunnid, mis te sellest saite või mingid rõõmukohad? No minule on meeldinud väga ema olla. Ja see on üks suurimaid õnnesid minu elus. Ja ma pean ka ütlema, et nende laste sünnitamine oli mulle ka väga erakordselt suur rõõm. Aga võib-olla see mõne naise teekond lapse kätte saamiseni on nii keerukas, et selles mõttes me oleme erinevad ja meie eluteed on erinevad, aga mulle on väga meeldinud ema olla. Ja ma arvan, et see on minu jaoks olnud nii loomuomane mulle, ma ei teadnud seda varem, enne kui ma esimese lapsukese sain. Aga mulle lapsed on alati meeldinud ja mulle tõesti on väga meeldinud ema. Ma olen Jumalale väga tänulik, mulle on meeldinud ema olla. See on suur õnnistus ja rõõm minu elus olnud. Ma pean ka tunnistama seda, et mulle lapsed väga meeldivad. Et nii palju, kui ma mäletan ennast, siis ma olen seltskondades alati olnud lastega koos ja kui teised räägivad täiskasvanute juttu, siis mina tavaliselt olen lastega tegelenud või ka seda juba väiksest peale. Et selles mõttes see ilmselt on olnud kuidagi siuke loomulik, et ma neile hästi palju tähelepanu pööran ja nendega tahan nagu koos olla ja nendega tegeleda. Jah, et kui ma mõtlen selle alguse peale, siis ma mäletan seda, et ma ütlesin ühele oma sõbrannale, et minu mees võib olla kas või lapsega, et ma hea meelega nagu olen emaks kellegile, kellel päriselt nagu ei ole, eks ju, et see oli naljakas, kui pärast selle peale mõelda, et see on väga vahva teekond olnud. Ja lapsed on ju nii vahetud ja nii ehtsad ja nii, kuidas ma ütlen, nii hoolivad. Laps iseenesest ei ole kunagi kuri.
mõnel lapsel võib olla midagi väga rasket, kas kuskil käimas või tal on väga keeruline lugu, aga selles mõttes täiskasvanutega on minu meelest palju raskem suhelda, nendega saab suhelda, aga see laste ehtsus ja see tõsidus, millega nad kõike võtavad, see on miski, mis on ülisuur väärtus. Kuidas sul see emaks olemine tuli? No mina emana tundsin kõige rohkem survet, ma arvan, et tegelikult selles mõttes on tõesti huvitav kuulata neid lugusid ja neid perspektiive ka samamoodi. Ma küsiks selle poole pealt, jätkates korraks emadepäeva lainelt. Mis oli teil emaks olemise puhul nii, nagu te arvasite, et saab olema? Ja mis oli midagi sellist, mida te üldse ei kujutanud ette, et läheb niipidi, on ju? Ma võin esimesena vastata. Nagu ma ütlesin, mulle tundub, et see on mulle nii loomuomane. Kui esimene laps sündis, ma ei olnud kunagi kedagi mähkinud, ma ei osanud mähkida ja ma ei osanud vannitada. Et need olid mulle täiesti uued kogemused, aga mul oli tore ämm, kes mind kohe aitas. Aga üks üllatus võiks see olla, kui asjalikud lapsed on ja kui ruttu on nad väga asjalikud ja kui targad ja kui vahvad. Aga näiteks praegu, kui meie lapsed on kõik täiskasvanud, ma võib-olla ei oleks osanud oodata nii vahvat, lähedast, tugevat sõprust. Ütlen ka seda, ma võtsin lapsi sõpradena kohe. Näiteks ma suhtlesin pisikesest peale nendega. Ma teadsin loomulikult, mina olen ema ja mina pean ütlema, kuhu tohib ja kuhu ei tohi ja mida ja nii edasi. Aga minu jaoks nad olid mu sõbrad kohe ja ma hoidsin neid sõpradena, aga see täiskasvanu eas nüüd see, mis tagasi tuleb, see sõprus, see on nii magus ja ma võib-olla ei oleks oodanud, et vau, see on ka võimalik veel kõige otsa. Ja ma pean tõesti nõustuma sellega, et see on hästi vahva, on see, kui lapsed on juba suuremad ja nad tahavad suga olla, nad tahavad suga rääkida, nad tahavad arutada ja tahavad külla tulla ja et see on nagu tõeliselt äge, et see ei ole kellegile kohustus ega mingisugune selline, et ma pean minema, aga ma isegi ei oska öelda, mis on see, mille peale ma ei osanud tulla, et jah, võib-olla lihtsalt see, et sa arvad, et sa oled jube tark ja ma ütlen, et teoorias mina väga tugev, aga praktikas ei ole alati lihtne, kui sul on tunne, et sa oled justkui teinud kõik, aga kohe kõik ei toimi või ma ei tea, laps nutab või ühesõnaga, et kõik see nagu selline igapäevaelu ei ole alati nii mustvalge, et seal tuleb otsida neid lahendusi, et kuidas ja mismoodi, aga see on igal juhul äge teekond. Aga kuidas kasvatada lapsi, kes armastavad Jumalat? Nii, mul on valmis pandud piiblisalm. Kuna ma sain lapsed kristlase põlves, siis ma väga palju armastasin piiblit lugeda ja mul olid mõned piiblisalmid, mis mind tõeliselt aitasid. Näiteks üks salm, mis mulle väga meeldis, on esimese Moosese raamatu, ma nüüd võtan prillid, 18. peatükis, salm 19. See on Jumala hinnang Abrahami kohta ja Jumal ütleb nõnda: sest ma tean temast, siis Abrahamist, et ta käsib oma poegi ja järel tulevat sugu hoida issanda teed ning teha, mis õige ja kohus, et issand võiks anda Abrahamile, mis ta temale on tõotanud. Nüüd meie tänapäeva maailmas tõenäoliselt see sõna käsib mõjub niisuguse kõva sõnana. Ma arvan, et see ei ole kõva sõna. Ma olen mõelnud seda salmi niimoodi, et nii nagu me ju kasvatame kõiki oma lapsi nõnda, et me selle, mida meie oleme õppinud, mis on hea, mis on õige, mis on sobiv, me anname nendele edasi. Järelikult ma olen Jumala laps, ma armastan Jumalat, see on suur väärtus minu elus, ma ju tahan seda talle edasi anda. Et selles mõttes ma
õpetan lapsi sellel samal teel käima. Et küllap see on mõeldud nõnda. Ja teine Uue Testamendi salm, mis mulle ka väga meeldis, kui lapsed tulid Jeesuse juurde ja siis jüngrid hakkasid seal korda looma, et mis need pisikesed õiendavad siin ja siis Jeesus nii armsalt ütleb, et laske lapsed tulla minu juurde. Ja mina tajusin selles piiblisalmis ka seda mõõdet, et vahel me võiksime mõelda, et mis see laps, kuidas ta teab valida, et las kasvab suureks ja siis hakkab valima. Aga ta ju väikesest peale saab meie käest õpetusi, et süüa tuleb õigesti ja magada tuleb vahepeal ja seda ei tee ja toda teed. Miks ma siis ei või talle näidata teed Jeesuse juurde? Ehk ma ei ole takistus tee peal ees lapse ja Jeesuse vahel. Et selles mõttes, nii nagu mina ise ehtsalt usun, nii nagu ma Jumalaga olen, see ei saa olla pingul selline hea, halva lapse sisse pressimine, vaid see on see armastav, et ma ju armastan ise pühapäevakooli minna ja enamasti väga paljud emmed ongi pühapäevakooli õpetajad, sest nad lähevad koos lastega, nii see käib. Räägid lapsele, loed talle piiblit, õpetad, kui sa palvetad, siis sa palvetad koos temaga, aga ilma, et seda talle niimoodi peale suruda, vaid see on südamesse pigem niimoodi. Ma olen oma usku jaganud ja oma arusaamisi ja õpetusi ja mitte sunniviisil. Et ma arvan, et nii on õige. Ma oma elu eeskuju ja olemisviisiga tahaksin, et lapsed saaksid sellest õppida. Jah, et tuleb olla lastega aus ja olla ehtne, et ja võtta nad kaasa kogudusse ja mulle hästi meeldis see, kuidas Krisju kohe alguses tahtis tulla ja hakata käima ja ta oli siuke tubli pühapäevakooli laps ja tundis Jumalat üsna kiiresti, et mäletan, kuidas sa palvetasid lasteaias juba teiste laste haiguste pärast ja asjade pärast, et see ehtsus on hästi äge ja õhtuti on hea lugeda piiblit koos lastega või lastele teha väike õhtupalve, et olla lihtsalt see, kes sa oled, et tegelikult nad ju matkivad meid ja nad tahavad olla nii-öelda meie moodi, vähemalt alguses, et ja selle läbi nad ju õpivad ka seda nii-öelda väärtust, mis Jumalas on meie läbi. Ma vaatan, kuidas sa ise tunned seda, et kuidas on mõjutanud sind see, et sa lapsena said sellist kristlikku kasvatust ja kuidas see sind nagu edaspidises elus kandis? No ma arvan, et mind see mõjutas väga palju. Ma arvan, et see õpetas mulle väga selgesti seda, mis on õige, mis on vale, mis on hea ja mis mitte. Aga kõige enam see vist pani mulle sellise võib-olla sisemise tarkuse, et ma järgin oma südant ja seda, mis selles on, nagu mis on õige. Kui ma tunnen, et mul mingi asi käib südametunnistuse vastu, siis ma nagu kuulan seda. Hämmastab see, et täiskasvanuna sa vaatad, see on üsnagi nagu haruldane, et väga paljud inimesed ei tee nii. Et maailmas käivakse ja tehakse seda, mis on kasulik, mitte seda, mis südamele võib-olla ütleb, et ära nii teeks. Arvan, et see on ka üks põhjus, et miks see maailm on siuke patune ja katkine võib-olla kohati. Sellepärast, et esiteks Jumal ei ole puudutanud meie südameid, aga teiseks, et me ei ole ka järginud seda südant üleüldse. Ei ole harjunud seda järgimine. Ma arvan, et see on see kõige suurem muutus võib-olla nendes asjades. Ja ka see, et sa oled nagu harjunud kirikus käima, sa oled harjunud kristlastes olemas, sa oled harjunud palvetama, sa oled harjunud rääkima Jumala asjadest kogu aeg. See kuidagi niivõrd normaalne. Täismelisena oli natuke veider küll, et iga natuke sadagant olid mingid toredad onukesed, kes mu sõpradele, kes olid ilmalikud, rääkisid mingisuguseid imelikke luulujutte piiblist. Aga see on siuke paratamatu osa pastori lapsestist olemisest, et see lihtsalt käib eluga kaasas. Et kui need asjad nagu üle saad, siis tegelikult see väärtus on tohutult suur, sellepärast, et jällegi ka need poisid said tegelikult osa Jumalast mingilgi määral sellel hetkel. Et vormistus kummaline kui tahes, eks ole. Ja ma arvan, et seda suurt pilti näha ja mõista seda, et Jumalast rääkimine ja usus olemine on igati normaalne asi. See on võib-olla olnud ka tohutult suur väärtus selle juures. Mis sa arvad?
Jaa, meie küll niimoodi kodus ei jaganud niimoodi usuteemadel mõtteid ja nii ja liiga palju ei arutanud, aga ikka lugesime lastepiiblit ja palvetasime õhtuti ja käisime pühapäevakoolis ja selles mõttes usk tuli hästi naturaalselt kuidagi, et sa lapsena tajud neid asju teistmoodi ja sa saad kohe aru kuidagi, kes on Jumal ja sa võid saada mingid väga erilised kogemused lapsena kätte, mis ma mäletan, et kui ma hiljem vara täiskasvanuna eemaldusin usust, siis ainuke asi, mille peale ma suutsin mõelda, mis pani mind nagu paluma Jumalalt seda tahet tahta teda uuesti, oli see, et ma mäletasin, et kui ma olin noorem, kui ma olin laps, kui ma olin teismeline, siis ma mäletasin, et Jumala juures oli parem. Isegi siis, kui mul oli valus, kui mul olid probleemid, aga kui ma olin Jumala juures, siis see tunne, siis mul oli parem olla, kui see, et ma olen praegu nüüd üksinda oma asjadega, on ju. Et see, et sa saad nagu mingi kogemuse ja mingi võrdluse kätte, võib olla väga määravaks tegelikult uuesti otsustada, et sa pöördud tagasi Jumala juurde. Sest et nagu niigi vahest tahtmata juhtub niimoodi, et me eemaldume Jumalast ja teismelisena sa käid kuidagi teised teed läbi, aga kui sul on nagu olemas see mingisugune mälestus, siis see tõmbab sind tagasi. Et see nagu, kui see esmane armumine on sul meeles, et siis see tõmbab tihti tagasi. Ega nõus. Ma küsiks siia veel ühe huvitava küsimuse, teistmoodi küsimuse, emadepäeva temaatikas juurde. Me alati räägime emadepäeva puhul ja emaks olemise puhul, eriti mina, sellest, mida ema peab tegema, kuidas suhtuma, mismoodi olema ja nii edasi, kuidas peaksid lapsed välja nägema ja mitu piiblisalmi lugema. Aga ma küsiks hoopis sellise nurga all, et mida teie emadena tahaksite oma lastes veel näha? Mida te tahaksite, et teie lapsed teeksid rohkem? Mida te tahaksite üleüldiselt, et et mu lapsed võiksid olla rohkem Jumalat väljendavad siin kohas, nad võiksid olla minu vastu viisakamad siin või nagu, mis on need, kas need on väga isiklikud asjad või need on üldised jooned, mida nagu võiks ka väljendada selles, et ema võiks soovida ka mingeid asju? Ja ma lisaks sellele küsimusele, et mida saaksid teised teha, et toetada emmesid? Just. No see on tõesti huvitav küsimus ja see kohe paneb teistpidi mõtlema. Ma alustan niimoodi, et kui ma nägin meie kõigis lastes Jumala tööd hakkasin nägema, sest nagu ma ütlesin, me ei surunud, me ei survestanud, me ei sundinud, aga me ei hoidnud ka mitte üheski valdkonnas ust kinni, et et sul on liiga vara, ära veel seda tee. Ja küllalt ruttu hakkasid kõigi laste sees väljenduma mingid Jumala liikumised, Jumala asjad, ma vaatasin, et ta räägib sellest ja too teeb seda ja see tahab sinna minna, see oli minu jaoks hästi imeline. Ja kui üldse midagi soovida, elu on küllalt keerukas, elu teel käimine nõuab mõnigi kord meilt kõigilt. Isegi emmena ma tahaks ei tea, mida laste heaks ära teha ja neid hoida sellest, teisest ja kolmandast, aga ikkagi elutee on sageli kuristiku ääre peal kõndimine. Ja teada ja kindel on see, et Jumal kõiki hoiab meie lapsi. Ma tahaksin, et nad väga kindlalt ja julgelt usaldaksid edasi seda, mida Jumal on neisse pannud ja mida nad juba on Jumala käest saanud õppida. Ma loomulikult tahan nendele kõige paremat, aga ütleme, et see, et nad selle kindluse ja turvalisuse peal Jumalas edasi läheksid. Ma usun, et see on üks suurim soov mul. Jaa, tõesti siin tuleb ainult nõustuda, et tore on see, kui nad julgevad avastada seda, mis Jumal neile on andnud. Ja oma kogemuse pealt võib öelda seda, et kui sa algul mõtled, et Jumal on mind loonud justkui selleks asjaks, aga tegelikult ühel hetkel ja sa oled pikalt seda rada käinud ja siis sa avastad, et see maailm on palju värvikam ja Jumal tegelikult annab mulle või on andnud mulle nii palju rohkem, et seda sama julgust, et samamoodi lapsed julgeksid avastada ja kogeda seda, mis Jumal neile on andnud. Et jah,
aga noh, kui küsida, et mida saab aidata veel, et siis no need ümbritsevad inimesed, noh, kes siis tavaliselt on abikaasa või emad või isad veel seal, et noh, nemad võivad siis vaadata, et kui emme on ikka väga ära väsinud juba, et siis võib appi tulla. Ärge meid ikka maha jätke, muudkui käige külas. Jaa, see on kusjuures väga õige tähelepanek ja mina alati kiitlen sellest, et minu naine oli see, kes ütles mulle, et kuule, sa pead rohkem oma emmega suhtlema. Ja siis ma olen rõõmus selle üle, et nüüd ma suhtlen rohkem oma emmega tänu sellele. Ja see on väga õige tähelepanek ja seda tuleb ka hoida. Ja mis oleks võib-olla teie sellised lõpumõtted või soovitused selle teema juurde? Üleüldse kas siis suhetest oma vanematega, suhetest lastega, et kokkuvõtvaks siia niimoodi? Mina soovitaksin olla julge, mitte karta. See, kuidas on inimsuhted ja elutee ja kõige nende erinevate väärtuslike asjade jätkumine seatud. Ma võin jätta sellise lapsemeelse ja heauskse inimese mulje, küllap ma seda olen ka, aga ma ikkagi julgen öelda, et hea võidab. Ja see, mis on tegelikult Jumala poolt pandud püsima, isegi kui ümberringi on, kõik laguneb, kõik hävib, kõik variseb kokku. Jumal püsib, Jumala sõna püsib ja see ei ole mitte lihtsalt nagu loosung, et noh, nemad püsivad. Kui ma ütlen, et Jumal püsib, siis see tähendab, et alatiseks jääb püsima see, et sa saad tulla kellegi juurde, kes sinu elu võib muuta. Jumala sõna püsib, see ei tähenda ka seda, et 1000 lehekülgi mingit teksti kuskil püsib, vaid see on samamoodi kirjeldus sellest, mis võib sinu elu osaks saada kõige paremas, kõige tugevamas, kõige kindlamas mõttes, kui sa sellele oma südame avad. Et selles mõttes headus igal juhul võidab. Ja, et nii nagu me kõik areneme ja kasvame, et kui meie saame emaks, siis me oleme noored ja me õpime tegelikult koos lapsega seda teekonda, me õpime ja areneme. Et samamoodi tegelikult Jumal kasvatab midagi meie sees, nii nagu ta lastest teeb tööd ja kasvatab neid, nii ta kasvatab ka meid samamoodi ja kui on ja ma tegelikult selles mõttes ka julgustan, et kui on kuskil kellegil midagi, tal on tunne, et ta on kuskil ära rikkunud, ta oli noor ja võib-olla ei osanud seda või teist ja kolmandat, siis tegelikult Jumalal on alati uus võimalus ja uus arm, et nagu ma korraga ennem ütlesin, et olge Jumalas. Et see tegelikult on vastus kõigele, et kui Jumal teeb meid tervemaks ja kasvatab meid, siis samamoodi ka need suhted lähevad tegelikult paremaks ja tervemaks. Suur aitäh teile nende lõpumõtete eest, väga head mõtted ja kohe näha, et elutargad inimesed on meil siin vastas ja meil on palju õppida. Aga aitäh teile, emmed, aitäh teile kuulamast, armsad kuulajad ja vaatajad ja teadke, et meie armastame sind, aga Jeesus armastab veel rohkem ja näeme juba järgmine episood.